Halo, selamat sore semuanya. Ketemu lagi dengan gue Steven. Di kesempatan kali ini gue mau nyobain MT-07 milik Bro Bagas Zuxi, World Champion of PUBG. Waduh, ini motor keduanya Bro Bagas setelah sebelumnya ada ZX636 yang udah direview sama Bro Mike. Dan Bro Bagas motor keduanya ini MT-07 yang keren banget, motor baru, maksudnya baru nyampe di Indo beberapa unit, dan Bro Bagas salah satu pemilik pertamanya. Nah, gua sebagai workshop yang dandanin juga penasaran sama performanya dan suara motornya. Jadi gua udah izin sama Bro Bagas untuk review setelah pemasangan beberapa aksesoris untuk review suara, karena banyak customer juga atau banyak viewers dari YouTube Live Motor yang minta suara MT-07 ini. Jadi buat kalian yang mau dengar suaranya, mari kita dengar. Buset, suaranya tuh kayak Ducati tapi lebih bulat. 2 silinder cross plan karena suaranya kayak begini ya. Wah, jadi kayak bawa R1 tapi 2 silinder dengan torsi dan kenyamanan motor naked. Kalau torsi emang MT lah ya, master of torsi. Kalau motor naked ya begini, enak banget, nyaman banget. Buset, yang bikin gue tertarik untuk review motor ini sebenarnya dari awal stylenya ya. Stylenya emang keren banget, bener-bener baru banget, fresh di tahun 2020. Begitu gue lihat, wah ini kayaknya bagus nih untuk direview. Dan setelah dapat izin langsung kita review. Pemasangan aksesoris yang dilakukan Bro Bagas ini banyak banget untuk MT-07 nya. Kalau mulai dari atas nih kita bisa lihat Brembo EC19 Corsa Corta, Ako 1, hand grip Domino, spion Puig, jambak bro. Setelah pemasangan dengan motor yang torsi sebesar ini, wajib ya pasang Brembo. Jadi Bro Bagas ini udah ganti selang remnya pakai Hell. Terus kaliper depan belakang Brembo aksial P34 kanan kiri. Dan juga untuk protection Bro Bagas banyak menambahkan, mulai dari front slider depan belakang, terus frame slider dari RNG, kickstand shoe juga dia pasangkan. Untuk kenyamanan ditambahkan selang radiator, engine ice pastinya juga. Dan biar suaranya lebih mantap, klaksonnya dari PIA. Yoi. Buset, benar-benar enak banget. Full step udah menggunakan light tech Bro Bagas ini. Jadi posisi kaki kita nyaman banget. Banyak pijakan yang bisa dipilih, posisinya kita udah settingin posisi paling enak. Yang segitiga berkendaranya tuh kaki nggak terlalu ngelipat, tapi dapat gaya resnya juga, gaya res yang nyaman. Waduh, ini sih motor enak banget buat pakai harian. Panas-panas begini juga tidak ada masalah. Unik ya, kuncinya dari sini. Jadi yang kita lihat cuma speedo, kuncinya ngumpet di situ. Biasanya kalau di motor naked ini kunci di sini, ngalangin speedometer. Lampu depannya awalnya masih halogen, Bro Bagas juga udah ganti pakai LED dari Philips 17. Nah, ini way protection juga tambah GB Racing. Wow, biar makin nyaman lagi juga ada pakai tech spec kanan kiri. Super duper functional modification. Jadi semuanya mungkin Bro Bagas sudah dilisin ya, apa aja dia perlukan, apa aja menambah kenyamanan dia berkendara. Terus Bro Bagas ini seleranya oke banget ya. Jadi ada satu motor sport, ada satu motor naked.
Mungkin untuk kebutuhan satu ke sirkuit nantinya, satu untuk kebutuhan riding harian. Yuk kita tes suaranya lagi. Begitu buka kopling tuh kayak mau mentak. Ini pasti gampang banget nih buat wheelie. Cuman karena emang gue nggak bisa wheelie, gue jaga-jaga banget jangan sampai wheelie. Suaranya itu loh unik, lain daripada yang lain. Kalau kita habis belok terus kita buka gasnya, itu berasa banget ban belakangnya agak melintir. Bukan ban belakangnya licin ya, tapi dia ada traksinya, itu dia zzzz gitu. Berasa banget kalau traksi bawahnya tuh gila banget, meledak banget. Kalau pakai harian sih udah nggak usah bilang, kita nyelip-nyelip juga gampang. Terus udah gitu lebar stangnya juga cocok banget nih buat slip-slip, nggak terlalu lebar. Motor ini serasa kayak freestyler, jadi kayak belok kanan belok kiri, buka gas mendadak juga enak banget. Gila, gila. Gila. Ini review apa gimana gitu, cuma ngomong gila-gila doang. Karena ya emang motor ini membawa suasana atau nuansa baru. Mulai dari suara, mulai dari riding position, mulai dari teknologi. Ini sesuatu yang beda banget di MT-07 ini. Makanya gue juga benar-benar tertarik buat reviewnya. Selera bagus banget bro, bagus. Thank you juga udah percaya ke Les Motor modifikasinya. Dari ujung ke ujung, dari motor pertama sampai motor-motor tambahan. Yeah. Woohoo, lezat. Lezat. Maaf akhirnya berhenti di depan zebra cross karena keseruan tadi. Udah gitu zebra crossnya agak abu-abu ya, atau agak hilang. Kaki tetap menapak sempurna, nggak perlu jinjit. Posisinya pas banget, enak banget. Tinggal ditambahin quick shifter sih kalau menurut gua. Dia suara motornya ditambah hentakan quick shifter pasti makin seksi ini. Makin boom. Wah, letupannya tuh boom. Bawa motor gini enak banget membelah-belah kemacetan. Nambah quick shifter, terus kayaknya udah cukup banget sih. Nambah quick shifter juga udah enak banget ini. Mungkin yang belum itu Ohlins ya. Weh, kita tunggu nanti Ohlinsnya datang untuk khusus untuk MT-07. Mungkin ganti shock depan juga, biar warna gold gitu, biar makin keren. Sayang nih masih belum
upside down depannya. Wah, gue ganti sini kan gimana gitu, manis gitu gold. Bantingnya juga makin enak. Waduh, bener bro. Jadi ganti quick shifter tambah all-in depan belakang, udah perfect nih motor. Udah mirip sama abangnya. Siapa lagi kalau bukan MT-09. Tapi dengan suara lebih keren. Suaranya ini menurut gua karakternya karakter bad boy. Jadi blar. Akrapovic ini Bro Bagas pakai Akrapovic full system. Udah lengkap sama header stainless. Semua pemasangan plug and play, bisa didapatkan juga di Les Motor. Biar MT-07 kalian suaranya kayak begini, blar. Woi. Nah, kita sampai di Les Motor. Oke, kita akan teliti lagi satu persatu barang-barangnya dan motornya. Nah, ini dia dari samping kiri. Light Tech, GB Racing, kaliper Brembo yang kelihatan. Selang rem, PIAA, klakson, frame slider LNG, Delta ID LNG, Akosato, spion Puig, radiator hose dari Samco, tabung minyak rem dari Brembo RC19 Corsa, cover radiator dari LNG, semua sudah terpasang dengan rapi, dengan manis, dan semua sudah diinspek berkali-kali demi kenyamanan dan keselamatan berkendara dari pemiliknya. Jadi Bro Bagas ini motornya nggak dibawa ke sini ya, kita jemput, kita towing, kelar, sekarang modifikasi kita cek ulang, ambil test ride, kita vlog, dan akan kita kembalikan besok. Ini dia bonus suaranya. Mantap kan? Oke. Thank you for watching this video. See you again on next video. Bye bye.